Украина имеет право на возврат ядерного оружия. Об этом заявили эксперты во время круглого стола на тему выполнения Будапештского меморандума или возвращения ядерного оружия. Украина – первая страна, добровольно лишившаяся ядерных боеголовок в обмен на гарантию безопасности от стран-гарантов, подписавших Будапештский меморандум. Президенты США, Китая, Франции, Великобритании и России обещали тогда Украине вооруженную, экономическую, гуманитарную и политическую поддержку. Эксперты зачитали выдержки из международных заявлений, которые были нарушены. Я здивований, що на другий день агресії не розпочалися консультації і не вжиті заходи, які передбачені були меморандумом. Або вони виконують свої обов'язки, свої гарантії, або Україна може вважати Будапештський меморандум і взяти на себе обов'язки, такими, які прийшли в ніщо, що договір є нікчемним і має право на повернення ядерної зброї.